hutla akgela di-focus o je joy ke o taba hele bana thusa nna ke fumane mme ka modimo le maopa di atla re tswanyane ngwana ke o hlaka ke hlango toronse khutlong se fike mola ho tshoke madi ba thepu mono kalla ke bisi teng ke bisi ra senyepe ra khwa dipana akalla ka le phakwa kalla ntsa bila tshe ba hlangana o itse re ithema bitso nala ka se ke itheile ke tla phako ntsunyane phako go bedi phako tsho phako ya thaula mo bathale ya sia mahodi ntho tse bohlala ra magapo ra magala ra thupa tsentle mo mohlakong ke koqo ya mafika maralala ka bane se tshela metseng tlhara tlhophe o tsebe ditelele mohlale phe le hlola le phepetsana re mohlange re thuta tsa thuba sela go utlwa thabure ke perentshwa morena go ka dime thabure nna ke ete ke sa etela mosema wa tleng kwana ke sa ile bona morena mosheshe ke ile opala matlantla teacher ke le ka thewa le ngwananyana se kgathana go seka ka thewa teng ke boqhoba kankane ke sa moqekisi wena ngwana nong hanneng ka la maobane go rapella phosong ke batla mohlango nyalo ke thaka ntatao mohlango tswala motswala tong ke nthona lenkane tsa khalake cha a se mo khetse fela ke di entse pepeso dumela madumela koma ena koma ke mmono twa rona madula gotla nka sala jwang ke tshwere mmeke tsaka banna ba ma 130 bontate kg se bontate automatic go ya sejwale jwana nka umsia jwang tate poloko nka musia jwang 26 masekile new rest moon o phela ndota ke a iphulela bonna bontinne ha ke sa digena ke o taba jo wa khele focus o je joy